Саргыны саҕар саҥа күнүнэн, үтүөнү түстүүр үтүө күнүнэн буоллун, күндү ытыктабыллаах күөх экраны көрөөччүлэр, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар бука баргытыгар биһирэмнээн туран, саҥа сарсыарданнан саҥа күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Саҥа күн биэрии бээтиситээҕи таһаарыыта үлэтин саҕалыыр, бүгүн сарсыарда эһини кытта бииргэ буолаары, эһигини сэргэхситээри сонун кэпсээн киһилээх кэлэн турабын, саҥаран эрэбин, Роман Алексеев. Күндү көрөөччүлэрим, салгыы кыаллар табыллар буоллаҕына бу сырдаҕатын биһини кытта тэҥҥэ саҕалаан дуу диэн ыҥырдаҕым буолдун. Биллэн турар, бүгүҥҥү биэриибитигэр үгүс элбэх сюжеттар, итиэннэ араас хайысхалаах тиэмэлээх ыалдьыттарбыт кэлэн атах сэптэн олорон биһини кытта сэргэһиэхтэр. Онон Бүгүҥҥү биэриини сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp-ыт нүөмэрэ миигин кытта тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Эһиги илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Бүгүн халандаарбытыгар атырдьах ыйын 13 күнэ. Бу пятница 13 диэн эттэн эмиэ ааттыахха наада уонна бүгүн аан дойду үрдүгэр хаҥастайдар күннэринэн хаҥас илиилэринэн сатабыллаахтык туттар хаҥастайдарга эһиэхэ хаҥас илиибинэн эҕэрдэбин ыытабын. Уонна бу сарсыарда күн-дьыл туруга хайдаҕый? Ол туһунан кэлэр билигин күн-дьыл туругар билсэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 15 сүрбэ, күнүһүн сүрбэ алта сүрбэ аҕыс, илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 19 сүрбэ биир, күнүһүн сүрбэ алта сүрбэ аҕыс. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 9 19, күнүһүн сүрбэ 5 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 15 16, күнүһүн сүрбэ 7 сүрбэ аҕыс. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 14 16, күнүһүн сүрбэ 5 сүрбэ 6, Арҕаа улуустарга сарсыарда 14 сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 5, сүрбэ 9, Халыма, Индигиир улуустарыгар сарсыарда 13 19, күнүһүн 11 сүрбэ 4, Дьааҥыга сарсыарда 15 17, күнүһүн 18 сүрбэ 3. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 7 12, күнүһүн 8 10 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас диэн суруйаллар. Салгын баттаҕына 752 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕаа диэкиттэн хайысхаланан сөкүүндэҕэ үс, күүһүрэр түгэнигэр 8 метргэ дылы түргэннээхтик ырар тыаллаах буолуоҕа. Сөҥүүтэ суох, билэрбит курдук буруолаах күн туруоҕа. Күнүһүн сүрбэ биэс, сүрбэ сэттэ градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн, сабаҕалаан көрөөччүлэр биһиэхэ бүгүн бу сарсыарда иһитиннэрэллэрин эһиэхэ ааҕан тиэттим. Күндү көрөөччүлэр хайдах даҕаны халлаан турдун биллэн турар буруолаах, онон дьиэҕититтэн таххабакка буолаһатаан бэйэҕитин харыстаныҥ, ааҥҥытын, түннүккүтүн саптан олорун, онуттан балаһыанньа тупсарыгар баҕарыахха. Күн бэҕэһээ бу биһиги дойдубутугар МЧС тойуна Зиничев кэлэн турар, итиннэ бу Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрбитинэн күннэтэ араас көмөлөр, специалистар кэлэллэр, уонна оттон ити иһитиннэрбиттэринэн мии сүрбэ алта, мии аҕыс диэн бөртүлүөттэр бу күннэргэ көтөн кэлэн бу баһарга эмиэ күүстээхтик үлэлиэхтээхтэр диэн кини эрэннэрбитэ. Онон оннук, онуттан хонуннары билигин истиэхпит, тылы мин кэлэгэлэрбэр биэрэбин, сарсыардааҥы хонуннар хайдахтарый, ону болҕойон истэргитигэр. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Бастакы уонна иккис оҕо төрөөтөҕүнэ биитэр оҕону иитэр ыларга бэриллэр судаарыстыбаттан көрүллэр ыйдааҕы төлөбүрү бу сыл алтынньы маҥнайгы күнүттэн Мир картаҕа түһэрэр буолуохтара. Тустаах дьаһал туһунан бырабыыталыстыба бэйэтин порталыгар иһитиннэрэр. Маны сэргэ төлөбүрү ыларга оҕо уонна төрөппүт Россия олохтооҕо буолуохтаах. Маннык өйөбүл биир сыл устата бэриллэр, оҕо сааһын туоллаҕын ахсын сайаапка хаттаан суруллар. Кырачаан оҕо үүнэрэ-сайдара болҕомто киинигэр, ол быһыытынан демография национальнай барылыгар уһуйааннары тутуу эмиэ тутаах суолталаах. Туһаннаах бырайыагынан Саха сиригэр быйыл алта саҥа оҕо саадын ситэрэн үлэҕэ киллэрии соруга турар. Ирдэбил быһыытынан оҕо сырдык дьиэлэрэ аныгылыы тупсаҕай оҥоһуулаах буолуохтаахтар. Манна кырачаан сылдьар хосторун сэргэ кэрэ эйгэҕэ дьарыктыыр уонна чэбдигирдэр саалалар оҥоһуллаллар. Аныгы халыыбынан тутуллар саҥа уһуйааннар ааннара бу сылы аһарбакка Алдан Солнечнайыгар, Нам Кириэс кытылыгар арыллыахтара. Дьокуускай куорат Новопортовскойдааҕы түөлбэтигэр Уус Алдан Бороҕонугар, Өлүөхүмэ куоратыгар итиэннэ Амма Өнньүөһүгэр кырачааннар сырдык тэрилтэлэрэ сандаарыаҕа. Оттон бу кэмҥэ ХИФУ уопсай дьиэлэригэр устудьуоннары олохтуурга бэлэмнэнэллэр. Бастакы кууруска киирбиттэргэ 1660 миэстэни анаабыттар. Киирэр баҕалаах ыччаттан докумуоннарын болдьоҕо бигэнэн, бигэргэнэн турар. Атырдьах ыйын 16 күнүгэр диэри университет аанын аан бастаан арыйбыт ыччаттан ылаллар, онтон үрдүкү куурус устудьуоннарыттан бый хүрбэ бииһигэр диэри хомуйаллар. Быйыл сайабылыанньалары, докумуоннары барытын куйаар ситиминэн студент тус кабинетиттэн ыытыахтаах. Маныаха кими уопсай дьиэҕэ ылаллара бирикээһинэн бигэргэнэн хүрбэ түөрт итиннэ 31 чыһылаҕа тахсыаҕа. Ол кэнниттэн студеннар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет клиникатыгар доруобуйаларын көрдөрүнүөхтээхтэр. Уопсайга олоруу иһин төлүөхтээхтэр. Орто анал үөрэхтэргэ билиҥҥи туругунан хүрбэ 1400-тэн тахса сайабылыанньа киирдэ. Быйыл да орто анал идэни ылыан баҕалаах элбэх. Үгүс ыччат Дьокуускайдааҕы медицина киинигэр талаһар. Биирдии миэстэҕэ алта ыччат күрэстэһэн 2804 докумуону туттарда. Оттон үп-харчы колледжыгар икки аҥаар тыһыынча сайабылыанньаны биэрбиттэр. Сорох орто анал кыһаларга хайыы-үйэ тургутар бэрэбиэркэни ыытан эрэллэр. Экзамен ардыгар кэпсэтии быһыытынан барар. Эбэтэр абитуриеннар сорудаҕы толороллор. Эбэн эттэххэ, быйыл 16 саҥа идэ киирбитэ, ити эрээри ордук тыа сиригэр үлэлиир колледжтарга сайабылыанньа соччо элбэҕэ суох. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһилээх буолун. Кэллиэгэлэрбэр махтанабын. Күндү көрөөччүлэртэн эһиги бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичэрэһиэхэ утары бэлэх уунаргар баҕарабын. Бүгүҥҥү биэриим ис тутулун кыратык хырдатан кэпсиэм. Ол курдук бэрт турунан биһиги бу Дьокуускайдааҕы добровольческий штаб үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэн студиябытыгар Лига женщин диэн бу Дьокуускайдааҕы түмсүү үлэтин хырдатыахтара. Итиэннэ биһиэхэ бичик айар кинигэ кыһытыттан саҥа кинигэлэри билсиэхпит уонна орто үөрэххэ туттарсыы итиэннэ биэрибит түмүгэр биһиги республика үтүөлээх артыыстара Клавдий Герман Хатлаевтар саҥа клиптэрин сүрэхтээри турабыт. Онон иннибитигэр өссө даҕаны элбэх интэриэһинэй күүтэр. Билигин сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин истиэҕин, көрүөҕүн. Хой, бүгүн хаһааҥҥытааҕар даҕаны саҥарыах-иҥэриэх санааҥ үйэ тутар, онон туһанан дьылабыай кэпсэтиилэргин үмүрүт. Саҥа дуоһунаһы аныыр түгэннэригэр элбэхтэ толкуйдаан баран сөбүлэҥҥин биэрээр. Оҕус, сиэр-майгы өттүнэн сайдар күн. Кинигэтэ ааҕыҥ, ырыата истиҥ. Таайан көрөр талааҥҥыт бүгүн күүһүрбүт. Күҥҥүн булан хоту салайдаххына, санаабытын табыллыаҕа. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыанын бөҕөргүө. Игирэлэр билигин кыайбакка, сатаабакка сылдьар түбүккүн кэлин оҥоруоххун сөп. Ол оннугар саҥа киирбит идеялары ылсын оҥорон саҕалаан. Бэйэҕитин эрэ өрө туппакка, чугас дьоҥҥутугар эмиэ кыһаллыҥ, болҕомтото ууруҥ. Араак, чопчу дьыаланы быһаараргытыгар сэрэхтээх буолаарын, иннин-кэннин үчүгэйдик үөрэтэн баран баһарынар ордук. Тугу ситиһиэхтээххитин чопчу билэргит үчүгэй дьыаланы ол биллэрдик чэпчэтэр. Хахай, бүгүн күндүтүк саныыр дьоҥҥор махталлаах буол, үтүө үтүөнэн төннөрүн өйдүүр наада. Бүгүн бэйэҕит сөбүлээбэт эрээри эбиһэ тоҥоһуллуохтаах дьыаланы оҥорорго күһэллиэххит. Хайдах да түгэҥҥэ санааҕытын түһэримэҥ, иннин хоту буолуҥ диэн этэллэр. Кыыс, бүгүн наһаа ыксааман, күн бастакы аҥаарыгар араас уустуктар баар буолуохтара. Үпкэ сыһыаннаах боппуруостара тута быһаарыллыахтара. Дьиэ-уот кистэлэҥин, кыһалҕатын кимиэхэ даҕаны ыһа-тоҕо кэпсээмэҥ. Ыйааһын, сыһыаҥҥытын харыстаан, кыра аайы бэйэ-бэйэҕитигэр кыыһырыман, хаһан да буолбатах уларыйыылар күүтэллэр, үлэни уонна сынньалаҥы бииргэ дьүөрэлээн сылдьыҥ. Сытыытык тыллаһа эрэ төттөрүнү этэр дьону кытта ахсымаҥ. Скорпион тус олоххутуттан, үлэҕититтэн эбэтэр сыһыаҥҥытыттан дуоһуйууну ылыаххыт. Аймах, билэм дьоҥҥутун кытта алтыһын. Охчут доҕотторгутун кытта сөптөөх энергия тастаһыыта буолуоҕа. Үп-харчы балаһыанньата тупсубут, үлэҕэр саҥа дуоһуна саныахтарын сөп. Козерог үлэттэн наһаа сылайбыт буоллаххына, сынньанарын ордук кылгас айаннар, саҥа көрсүһүүлэр күөрэйиэхтэрэ. Дьиэ кэргэҥҥэр сыһыан үчүгэй. Күрүлгэн, бу күн барыта табыллыаҕа. Ол да буоллар эйигиттэн ирдэнэр ньоҕойдоһуу уонна эрэл үлэҕэр таһаарыылаах үлэн иһин хайгыахтара. Балыктар, бэйэҥ уонна чугас дьонун доруобуйаларыгар болҕомтоҕун уур. Соһуччу үөрүүлэр баар буолуохтара, бэйэ дьыалатын тэринэргэ саҥа хардыыны оҥорорго сөптөөх күн үүммүт. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин иһиттибит, билистибит. Бу сүбэлэри ылынаҥҥыт күҥҥүтүгэр эрэллээхтик хардыылаан үктэниҥ. Мин студиябар остуолбар кэлэн олордум олаата, миэхэ студиябар ыалдьыттарым бэлиэр кэлэн киирэн олороллор кинилэри ааттатылыбын билиһиннэрэбин. Ол курдугуттан бары көрө билэсте хаджабы Дьокуускай куоракка биэн бу кыйы биэн сыла спорт комплекска общественнай бу ойуур баһарын бохсууга араас хайысхалаах улахан үлэни ыытар добровольческай штаб үлэлиир. Биһиэхэ бу штабтан бүгүн үлэни кэпсии билиһиннэрэ ыстаап халайааччылара Ольга Григорьева уонна Айыллаан Винокуров кэлэн киирэн олороллор. Үтүө сырды боллун. Үтүө сырды. Аха, оттон үлэ үөһүгэр сылдьаҕыт, биллэн турар, күннэтэ бу баһаары бохсууга дьоннору бэлэмнээн, итиэн оттон араас көмөнү оҥороҕут. Онон Ольга эйиттэн хаҕылыахха, баһаалыста кыратык Үтүө күн буоллун барыгытыгар, күндү дьоммут, оттон бары билэ көрө сылдьабыт, баһаардар хайдах курдук билигин туруулаан улуустарбыт ахсын буола туралларын, ол иһин биһиги бу общественниктар эмиэ онтон туора туран хаалбаккабыт, бу сүрүн үлэбитин быраҕан да туран диэххэ сөп, бу баһаар муруурутугар үлэбитин кылааппытын киллэрэ сылдьабыт. Ол курдук бу ааспыт ый 19 күнүттэн бу добровольческий, общественный добровольческий штаб диэн тэрийэммит Орджоникидзе 10 нүөмэрдээх дьиэтигэр тэриллэн бу хас даҕаны общественнай тэрилтэ буолан ресурсный центр буоллун, центр волонтеров, общественный центр «Защитим родную природу» Александр Жураковскайдаах уонна бу биһиги предпринимателлэр ресурсный центр буоламмыт, холбоһоммут, сүбэбитин холбоһоммут үлэлээн саҕалаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ, бу үрдээх улахан дьэ куоракка буруо тараа бөҕөтө киирэн, ол саҕаттан ааспыт ыйтан ардах буолбакка, ону биһи тугунан көмөлөһүөхпүтүн сөбүй, бэйэбит туох кылааты киллэриэхпитин сөбүй диэн санааттан хаччы хомуйан хаҕалааппыт биһи холобура предпринимателлэр. Уонна дьэ бу ойуурга баһаар умуруора сылдьар доброволецтар хайдах буолабытый, хайдах түмэбитий, туох наада буолуой диэн элбэх-элбэх боппуруос бөҕөтө үөскээн, бу биир түмэл, бу дьону барытын түмэн хомуйар сир наада буоларын өйдөөн тураммыт, бу маны тэрийсибит уонна бу бу наадалааҕын өйдөөбүт дьоннорго биһи махтаныахпытын баҕарабыт сөп. Бүгүҥҥү күннээххэ биһиги добровольческай штабпыт нөҥүө 903 киһи анаан-минээн ыҥырыллан, баһыттан атаҕар дылы таҥнан, бу спецодеждаттан хаҕалаан балааккатыгар тугар тиийэ РЛО диэн ранец, оттон баһаар умуруорутугар туох баар наадалаах инструментарий барыта тэрийиитигэр биһи бу хомуйбут хаччыбыт хаччыбытыттан атыылаһан тэрийэн бу оннук үлэлии сырыттыбыт. Ол гынан баран бу Тааттаҕа буолбут түбэлтэ холобура ти олорор сиргэ ти бэс күөлгэ киирэн дэ элбэх 35 дьиэ умайан ити биһиэхэ оттон үрдээх эмиэ алдьархай трагедия буоллаҕа дии. Онуоха биһиэхэ үһүс направлениеннан бу гуманитарная помощь хомуйуута эмиэ киирдэ. Гуманитарнай көмөнү. Онуоха биһи үлэбит өссө үксээн билигин бу төрдүс бэһис тоҕонукпутун СК спортивный комплекс «Самородок» кэҥээммит, онно кэлэммит үлэбитин халҕаат олоробут. Айыллан хитерен халҕаан би оттон ти бил бэйэмэтэ ме көрө билээстэһэ дьабын холобура ти Кыайы биһэн сыла спорт комплекска көспүкүт эмиэ даҕаны хайдар үчүгэй курдук. Үчүгэй. Кэҥээбиккит уонна мону холобура инне хортуоску турар инне уу турар ди барыты. Это же эрде били Орджоникидзе оңолор бупут кыра хос булла ди. Биһи бу помещение дары кыра болан дя. Онтон ити көстөр. Холобура аан бастаан били аҕыйах киһи мунньан штаб терьер, онтон бу уже элбэх общественная организация, онтон ти уже масштабпыт улаатан улаатан билигин бу уже улахан спортивный комплекс каттан туох үлэлиир дьабат ханада. Тонна ти бес көл горной улууһугар ти Ольга Петин курдук гуманитарная помощь хомуйабыт. Билигин бу Дьокуускай куоракка төннөми махтаныахпын баҕарабын Дьокуускай куорат олохтоохторугар, тэрилтэлэргэ сүрдээх улахан кылааттарын оҥоро сылдьаллар. Биһиги билигин чиһинэтте холох ынырыы элбэх туоннаннан мал көмө кэлэн турар. Бүгүн хасырда аяннылар бес көлгө. Бу онно буттан араас предпринимателлер, бу бир доброволец киһи бар, Любомир диэн бэйэтин массыынатын представляйдан, бу грузовигин представляйдан, бор босхо бес көлгө дылы дьэн биэрэбин диэн. Ол бу көмөнү оҥороллор. Бүгүн хасырда бу ыытабыт 9 чаастан. Вот, онно оттон эмиэ сүрдээх тустаах араас тэрилтэлэр бэйэлэрин тон көмөлөрүн оҥордулар. Да, холобур араас бу таҥастан, саптан хаҕалаан иһитке хомуоска, бытовой техникаҕа тиийэ. Барыта кэлэн турар. Тону ол бу билигин ыытыахпыт. Тонна туох өттүнэн буоллаххына те добровольскай штабпытыгар хаччы хомуйан саҕалаабыт. Уопсай түмүгүнэн бу бүгүҥҥү бэһэ киэһээҥҥи болар буолар. Бэһэ киэһээҥҥи түмүгүнэн 19 миллионтан тахса сумма хомуллунна. Ити кырдаах кырдьык үчүгэй көрдөрүү, да, холобур бу ити ити дакаастыыр биһиэхэ бу Сахабыт сирэ Россиябыт түмсүүлээҕин көрдөрөр. Биир бу хахабыт сиригэр буола турар ойуур баһаардарын утары охсуһууга диэнтэн көмө ыыталлар буоллаҕа дии. Аны Россияттан барыттан ыыталлар. Хаха эрэрэ буолбатах. Билигин холобур бу шоппутун арыйан көрөбүт. Биһиэхэ күн аайы олох Россия араас дойдуларыттан, араас куораттарыттан, точнее, да, Россия араас куораттарыттан Кэнники кэмҥэ ол элбэх дии. Тас дойдуга олорор земляктарбыт бу эмиэ бэйэлэрин көмөлөрүн ыыталлар да, холобур. Ини тугу бэлиэтээтиэххин баарым, холобур ити доброволецтар дии. Кинилэр эһиги ыллыгыт да таҥыннардыгыт тыыппаккыт, кинилэри биллэн турар бу идэлээх дьон бастыы көмөнү хайдах оҥорорго, ыксалаах быһыы-майгы үөскээтэҕинэ хайдах хамсанарга игин чугада кирдээн үөрэтэн биэрэллэр эбит дии барыхтарын иннинэ. Инструктаж ааҕаллар биһиэхэ. Хас биирдии доброволец холобура кэлэн туох баар дааннайын биэрэн, договор түһэрсэн, холобура личный данныйдарын хомуйан, онно бүгүҥҥэттэн как раз таки ити вакцинация оҥоруохтаахпыт. Онон дьэ биһи правительствобытыгар эмиэ махтанабыт. Холобура бу биһи доруобуйабытыгар эмиэ кыһанан баллаа. То это бүгүҥҥү күннээҕи эмиэ ковид ситуациятын эмиэ ким даҕаны отменяйдаабатаҕа. Онон кэлэр биһиэхэ доброволецтар уже вакцинацияланан бараллар, анализ да туттараллар. Аха, уонна бүгүҥҥү күнтэн ити хачча кииритин туһунан этэр буоллахха, Людмила Валерьевна Николаева бу биһи Ил Дархаммыт кэргэнэ кэлэн бааспыт нэдиэлэттэн көмө бөҕөнү кэлэн биһиги үлэбитин даҕаны тэтимиртэ диэххэ наада уонна бу атын тэрилтэлэртэн уонна тустаах дьонтон, холобура ити недропользователлэр да буоллун, биһиэхэ хачча кииритэ эмиэ тэтимирдэ. Ол эмиэ үрдээх күүстээх көмө. Холобура итиннэ көрөбүт биһиги бу биһи Ил Дархаммыт Айсен Николаев хайдахтаах курдук билигин баһаардарга бэйэтэ үлэлии сылдьан эмиэ көмөлөһөрүн көрөбүт дии. Онон бары бииргэ түмсэн, биир сомоҕо курдук буолан бу правительство тоҕо муруорбатай диэн баран олорбокко, тоҕо ким да үлэлээбэтий диэн олорбокко, бу общественный семья турунуохтаахпыт. То этэхэ билэбит, баччалаах улахан газ сир, 6 миллионтан тахса газ сир. Уонна биһи плотность населения нууччалыы эттэххэ аҕыйахпыт, сирбит былаана киэҥ. Оны урут хайдахтаах курдук ити лес ресурс хаһайыстыбата реформа иннинэ үптэнэн хаччыланан олорбута. Онтон билигин кэмҥэ онто суох. Ол иһин ити эмиэ законодательно элбэх баҕайы вопростар итиннэ үөскүүллэр. Онуттан бириэмэ көрдөрүө буллаҕа дии. Оннук. Билэн турартан бу штаб үлэтэ тохтобокко инникитин үлэлии турарга баҕарабыт. Кыдьыктаҕан бу маннык тэриммиккит ити айылан эппитин курдук көстөр. Бу аҕыйах киһи булан билигин курдук хайдахтаах тукудук кэҥээн элбэх көмө оҥоһулунна дии. Онон өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо өскөтүн эһиги Түгэнинэн туһанан түргэн баайтык бир туохатабын да бүгүн как раз тастаахха биир чааска үс автобус барыахтаах, онуоха биһиги доброволецтары көрдүүбүт. Аха, он олор бүгүн 9 чаастан 11 аҥаар чааска дылы кэлэллэр. Документ олороллор, инструктаж кинилэргэ биир час ааҕаллар, үөрэтэллэр, хайдах бойуурга сылдьары, хайдах бэйэни баһаарга туттары. Онон кэлиҥ, ыҥырабыт диэн этэбит. Орджоникидзе уулусса 26 нүмердээх дьиэтэ соппуллахпына, Кыайыы спорт комплексыгар тиийэҥҥит онно паспорт, СНИЛС, банковский реквизит, ИНН. ИНН. Өйдөөн хурунун онуттан дойдугут туһугар күрдьэҕи лаппаахыны көтөҕөр кыахтаах доруобуйаларын хааччаҕа биһигэр бэртэри эһигини бу ставка ыҥырабыт. Билигин биһиги ити көмө тиэмэтин салган, буттан Горнай улууһугар Бэс Күөл нэһилиэгин дьонугар сэргэтигэр бу дьиэтэ уота хаалбыт дьоҥҥо араас хайысхалаах көмөнү бу республика араас муннугуттан оҥороллор. Бу кинилэр ыарахан түгэннэригэр биһиги туора турбакка кинилэргэ көмөнү оҥоробут. Ол биир холобурунан буолар Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия сэттис Б уонна Г кылааһын үөрэнээччилэрэ бу алдьархайга түбэспит Бэс Күөл олохтоохторугар чуолаан оҕолорго үөрэх тээбириннэрин атыылаһан көмөлөстүлэр. Салгыы кэлэр сюжетка болҕойон көрөргүтүгэр. Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия сэттис Б Г кылааһын үөрэнээччилэрэ Арассыыйа бэрэсидьиэнин Владимир Путинтан туппут төлөбүрдэриттэн 2 мөһөөх солкуобай кыттыһан алдьархайга түбэспит Горнай улууһун Бэс Күөлүн үөрэнээччилэригэр көмө оҥорорго, үөрэх тээбиринэ атыылаһан ыытарга быһаарыныы ылбыттар. Бу биһиги саҥа истибит туох новость кэлбитэ. Бэс Күөл ханна Горнай улууска хас эрэ элбэх дьиэ умайбыта, 21 иин курдук. Аны биһиги өттүтүгэр хаалбакка кэлэн көмөлөһөн ручка, харандаас, ластик, альбом, тетрадь ылбыппыт. Бу идеяны мен Токуйдаабытым. Онно сразу дьоннорбор эппитим, аны сразу поддержкалаабыттара. Антон дьоннорум одноклассниктарбар эппиттэрэ, кинилэр дьонноругар, Антон классный руководителлар, аны уопсайынан хэттис Б, уонна хэттис Г үөрэнээччилэрэ 200 окобы бырахсан ыллыбыт, аны билигин наһаа элбэх, ну, ручка, тетрадь, барыта канцтовар үөрэнэргэ ылбыппыт. Итинник өссө биирдэ буолбат ини, еще барытын баҕарабын Бэс Күөлгэ. Үөрэнээччилэр үтүө санааларын төрөппүттэрэ өйөөн, анал маҕаһыыннары кытта кэпсэтэн, оҕолор уонна төрөппүттэр биир сүбэнэн мустан атыылаһа сылдьаллар. Хомуйдубут. Аны Бэс Күөл үөрэнээччилэригэр аныахпытын баҕарабыт. Бу бүгүн хомуйбут малларбытын уже оперштабка туттарыахпыт. Оперштабтар этэллэринэн күн аайы рейсэ баар Бэс Күөлү кытта хэбэстэһэ тураллар үһү. Аны биһи бу оҕолорбут идеяларын поддержкалаан Якутский книжный дом биһиэхэ үчүгэй баа чэпчэтии оҥордо. Онно биһими махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бары билэрги курдук Горный улуһугар Бэс Күөлгэ улахан баһаар буолбута. Ол онно көмө буола турар. Күн аайы массыыналар бараллар. Таҥас, сап, продукты оҕолорго канцтовары билигин сотору үөрэх дьыла саҕаланар. Бу Добро ЯКТ инстаграммытыгар таһаарабыт биһиэхэ массыына наада диэн. Ону үчүгэй баҕайытык хайыылар көмөлөһөөччүлэр көстөллөр. Бээлэрэ кэлэн ылаллар, уна бараллар. Бүтүн республикатааҕы уопсастыбаннай үтүө кэмэ штаба сарсыарда 9 чаастан киэһэ 9 чааска дылы баһаартан эмсэҕэлээбит, ону тэҥэ баһаар умулларыыга бары күүстэрин сыраларын ууран туран үлэлии-хамныы сылдьар дьоҥҥо анаан ас-үөл бородуукта, таҥас-сап хомуйар. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ дииллэр. Бары сырабытын ууран туран сомоҕолоһон уоту умулларыахпыт диэн эрэх-турах санаанан салайтарабыт. Дая Барашкова, Батый Горохов, Саха телевидениетэ. Даяҕа махтал, дьэ курдук Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия сэттис БК Г кылааһын үөрэнээччилэрэ бэс күөлүн олохтоохторугар ити курдук көмөнү оҥороллор, оҕолорго махтал. Бу оҕолортон холобур ыламмыт биһиги бу хаҕа эрэ хас биирдии олохтооҕо бэс күөлүн олохтоохторугар күүс-көмө буолуоххайын диэн ыҥырдаҕым буоллун. Кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Миэхэ студиябар эмиэ олус кэрэ аҥардар киирэн олороллор. Кыраһыабай диэххэ үтүө сарсыарда буоллун. Ол курдук бу Лига женщин диэн Дьокуускайдааҕы уопсастыбаннай түмсүү председателэ Антонина Титова уонна бу түмсүү чилиэнэ Татьяна Егорова бүгүн ыалдьыттыыллар. Антонина, Татьяна үтүө сарсыарда. Антонина, оттон бу түмсүү туһунан кыратык кэпсиирим буоллар, эһиги бу баһаарга эмиэ туора турбакка эмиэ күүс-көмө буола сылдьаҕыт. Оттон бу түмсүүгүт туһунан көрөөччүлэр битиэр билиһиннэри таарыйа кэпсиирим буолла. Биһи түмсүүбүт Лига женщин города Якутска диэн үлэлээбиппит уже уонтан тахса сыл. Өлбөх проект социальный, өлбөх киһиэхэ көмөлөстүбүт. Ити Центр поддержки семьи Терчи диэн временный приют диэн уопсайынан өлбөх. Быйыл бу баһаар игин буолбутугар биһи дьүөгэлэрбит өлбөх уже хаччы хомуйан, таҥас, igen онно буллаана биһиэхэ автодорожный округ женсоветыгар активистка бар, кэргэнэ Бэс Күөлгэ үлэлии сылдьар баарга, вот кини өлбөх биһи хаччы хомуйан игиннэн, кини уу ылан, респиратор ылан, олох туох наадатын билэн, онно бэйэтэ машинанан бэйэтэ барбыта. Хаста даҕаны сырыттынна. Татьяна? Оттон бу түмсүүгэ мин киирбитим эмиэ балаччараатта. Онно тоҕо именно бу түмсүүгэ баарбытый диир баарбытый диир буоллахпына именно көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт. Ти холобура элбэх баҕайы онкобольнойдарга көмөлөһөбүт, баһаардар ити дьиэ баһаардара буоллахтарына, ону биһиэнэ именно көмө организация диэн буолбатах, сигинэ именно Дьокуускай куорат активнай били дьахталлар позициялаах дьахталлары хомуйаммыт, олору кытта бу этэрин курдук элбэх баай маннык проект оҥоһуллунна сөп. Фестиваль женщин долины Туймаада диэн истибиккит буолуо дии. Холобура, Женсоветы города Якутска диэн бартын түмэн холобура кинилэр күүстэрин маннык Өссө эбии сайыннаран, өссө эбии улаатыннаран үлэлэтэ олоробут. Ол курдук эмиэ билигин холобура баһаарга ити общественный центр добровольцы бар дии, ол онно эмиэ холобура кыргыттар көмөлөһө сылдьаллар. Бары эмиэ түмсэммит бары аһынан, таҥаһынан, хаччынан диэбит курдук. Ону барыта централизованно буолан хомуллан холобура тиийэр сөп. Онтуката ордук дии саныыбын. Манна холобура өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан бааллар буолуо түмсүүгүтүгэр? Бу биһи именно города Якутска диэммит, Дьокуускай киэнэ. А так хем бир төрүппүт барты үксэ араас улуустар буоллаҕа дии. Ол иһин хем бир улуустарбыт истэринэн эмиэ көмөлөһө олоробут, үлэлэһэ олоробут. Син бир олору кытта ол женсоветтары кытта хвэспитин бүтэрбэппит эмиэ үлэлиибит. Онотон бу акция туһунан кэпсиэхпит диэбиккит. Но ол иннинэ биһиги туох Таатта кэрэ аҥаардарыгар Уус Алдан кинилэргэ уоту утары тахсыбыттар. Онно кинилэргэ улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна Ирина Юрьевна Тарасенкоҕа кини подругаларыгар улахан привет. Уонна этиэхпитин баҕарабыт, кинилэр наһаа маладьыастар. Онно кинилэрин биһиги киэн туттабыт. Да, онно туох диэн этээри гынабыт. Хассын ити как раз добровольческий туох эти фонд деген, блин, 50 лет победы бар дии, онно, блин, базируется. Хассын ол аттыгар на Талом озере биһи акция ыытабыт. Аһымал акция ыытабыт. Бу акциябыт эпиппит курдук пригородной бөһүөлэк женсоветын председателэ ыалдьан генетическай редкая болезнь. Онно Новосибирскайга эмтиибит диэбиттэр, операциялыыбыт диэбиттэр, онтукатын хаччалаах буоллаҕа. Дии ол иһин ол аһымал акцияҕа биһиги холобура атыы тутуу ярмаркатын оҥоробут, онно дьоннор кэлэннэр гаражная распродажа на Талом диэн буолар. Сөп дьон кэлэн бэйэлэрин туохтарын атылаан холобура ол хаччытын хороҕун ол Валентинаҕа хомуйабыт, хороҕун баһаара өттүтүгэр ыытабыт. Ити икки туохтаах сыаллаах соруктаах асын аһымал акция ыытабыт. 14 чаастан 5-ке дылы. Эти Орджоникидзе улуса декин. Эти Да, эти Водянова аттыгар. Водянова площадкатын таһыгар онно кини утары эми икки өттүтүнэн ити озеро Талы икки өттүттэн була площадка Водяновой таһыгар холобура концертный каракы концертный программалаах болар. Онно онтон биир өттүтүгэр уже атыта тутута болар. Сөп, олус үчүгэй, онуттан биллэн турар бу курдук эһиги туора турбакка ити курдук бу дьахталар түмсэҥҥит күүс-көмө буоларга эмиэ хайҕабыллаах. Онон бу түмсүүгүт сайда турарыгар биһиги баҕарабыт. Манна курдук студиябытыгар кэлэҥҥит ыалдьыттыыр буолаарыҥ, онуҥҥутун кэпсиир буолаарыҥ диибит, уонна эһиэхэ махтанабыт. Спасибо. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиэхэ реклама тохтобул, эһиги ыраатыман тэйимэҥ, баран чайгытын куттан кэлин, иннибитигэр биһигини өссө даҕаны биэриибитигэр олус элбэх интэриэһинэй күүтэр. Көндүлі братишка балтышка. Барова балтара тыынча уручка тетети онна бу комфортабельный вид эйни болуа. Подготовьте организм ребенка к школе или детскому саду. Биовестин Якутия объявляет осеннюю акцию на месячный курс Биовестина. Успевайте приобрести по выгодной цене. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. С 1 по 31 августа в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина, 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа дубленок, шуб и шапок из норки и мутона производства Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО СПЗ ДСК-1 33 13 28. Дуньте в манок. Товары для охоты и рыбалки. Октябрьская, 24. Охотничий магазин «Егерь». Здесь вы найдете все, что вам нужно. Они уже поймали удачу. Настал твой час. Получить один из 25 призов в ежегодной акции от Книжный маркет и Канцпроф. Соверши покупку, заполни купон и выиграй один из крутых призов. Справки по телефону 741 423. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Избиратели, если в день голосования вы будете далеко от дома, воспользуйтесь возможностью принять участие в выборах по месту своего нахождения. Для этого, начиная со 2 августа, можно оформить заявление о включении в список избирателей по месту нахождения, обратившись в территориальную избирательную комиссию, многофункциональный центр или на портале госуслуг. С 8 сентября по 13 сентября такие заявления принимают и в участковых избирательных комиссиях. Обстоятельства изменились после 13 сентября. Тогда до 14 часов 16 сентября можно подать заявление о включении в список избирателей по месту своего временного пребывания в больнице или санатории, в служебной командировке или при работе вахтовым методом, в местах содержания под стражей подозреваемых и обвиняемых. В случае, если избиратель подал более одного заявления, действительным считается заявление, поданное первым. Если в день голосования вы никуда не уедете или будете находиться в другом месте, не забудьте подать заявление об аннулировании первого заявления о включении в список избирателей по месту нахождения. В этом случае вас не будут исключать из списка по месту жительства или примут второе заявление, которое будет учтено. Это позволит при голосовании сэкономить время ваше и участковой комиссии, так как все необходимые действия со списком избирателей будут выполнены заранее. Остались вопросы? Звоните на горячую линию ЦИК России 8 800 200 2020. У нас юбилей. В честь этого события в период с 1 августа по 18 сентября скидки до 40%. Купи мебель и стань участником розыгрыша ценных призов. Суперприз сертификат на 100 тысяч рублей. Распродажа пуховиков в Вахара. Женский пуховик от 2900 рублей. Продолжается набор абитуриентов на коммерческой основе в финансово-экономическом институте по профилю «Экономика и анализ данных». Это уникальная программа двойного дипломирования СВФУ и Высшей школы экономики. Не упустите шанс получить два диплома без выезда из Якутска. В магазине «Унты здесь» поступление новых моделей якутских унтов. Действуют скидки. Приглашаем всех к нам. Наш адрес: Редзинского 24/6, рынок Монетах. Магазин «Унты здесь», напротив торгового центра «Аквариум». Телефон 43 20 12. Харахтарын саңарды ырыян күөх экраннарын холбон, саңа күн берини көрөс толорор биһиги ытыктабыллаах көрөөчүлөр битигэр эһиэхэ саҥа күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэбитин ыытабыт. Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү көтүү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун диэн баҕарабыт. Бүгүн кыыллар табыллар буоллаҕына, Саха национальнай көрдөр ретро компания телевидениетин, радиотын биэрилэрин сэргээн истиҥ диэн ыҥырдахы буоллун. Бүгүн бээтинсэ атырдьах ыйын 13 күнэ, отон бу атын араас дойдуларга кутталаах бээтинсэ дииллэр 13 чыһыланы. Уонна бүгүн аан дойдуга хаҥастайдар күннэрэ. Онон хаҥастайдар көстөтүгүлэҕэрдэ. Онно маннык биир ыйытыылаахпын. Бу биһи көрөөччүлэрбитигэр хаҥас илиилэрин, уҥа илиилэрин курдук баһылаабыт дьоннор бааллар да холобура икки илиитинэн хатабыллаахтык туттар дьоннор. Хэп бар булахха да WhatsApp-ытыгар суруйарын. Ол оннук дьону амбидекстрия диэн бу тугунан ааттыыллар эбит сөп. Икки илиитинэн хатабыллаахтык туттар киһини. Уҥа өттүнэн то уҥастай киһи хаҥастай икки илиитинэн хатабыллаахтык туттар киһини икки ааттыыллар эбит сөп. Итиэннэ WhatsApp илдьиттэр кэлбиттэр олорго тохтуубут. Үтүө сайыҥҥы күнүнэн эҕэрдэбин баһаалыста тиэрдиэххит дуо? Бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин, табаарыспытын Гольдерова Ульяна Федоровнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, чэгиэн доруобуйаны барыта туоллун, Ороһор орто оскуолатын 76 сыллаахха бүтэрбит доҕотторун эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Өссө биир эҕэрдэ убайбытын бырааппытын Андрей Васильевич Титигировы үбүлүөйдээх 55 сааһын туолар күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Дьолу-соргуну, баҕарбытын барыта баар буоллун, биллэн турар кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу, эҕэрдэни кытта Титигировы Пёдерептэр, Тартакынаптар, Поповтар эйигин Андрей Васильевич Титигировы бүгүҥҥү өрөгөйдөөх 55 сааскын туолар күҥҥүнэн эҕэрдэлииллэр. Ити курдук, Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы хастырдаҥҥа хонуннарга болҕомтоҕутун туһаайын диэн тураммын тылы кэлигилэрбэр биэрэбин. Эфиргэ республика сонуннара студияға Татьяна Филиппова үтүө хасырданан. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах айан суоллара национальнай бырайыак иитинэн киин куоракка 14 эбийиэккэ үлэ бүттэ. Күн бүгүн 30 километр кэриҥэ бэлэм бүрүөһүнү уурдулар. Бу быйылгы былаантан 4,2 бырыһыана туолла. Барыта 36 киириэхтээх эбийиэктэн суолу саҥардыы 14 сиргэ түмүктэннэ. Киин куоракка бу сылга 4,4 эбийиэккэ 59 километртэн тахсаны оҥордулар. Күн бүгүн Таатта улууһа окко былаанын төһө да үлэҕэ-хамнаска күчүмэҕэйдэри көрүстэр 4,7% толордо. Улуус киинин эҥэр оттуур ходуһаларга баһаар уота киирэн аҕыйаҕа суох хоромньуну таһаарда. Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сыл тахсарыгар 900 тонна от наада. Күн бүгүн тэрилтэ үс механизированнай звенону окко таһааран олорор. Техника уматык өттүнэн толору хааччыллыылаах. Аммаҕа икки мобильнай биригээдэ баран 105 тонна оту оттоон кэлбит. Даккы учаастагын эҥэр хаһаайыстыба охсуллубут отун уокка былдьатта. 170 тонна отторун ол эбэтэр 600 рулоннарын түүнү быһа субботниктаан кыл мүччү куоттардылар. Төһө да улахан уоту утары кытта охсуһа сырытталлар, сыл тахсар отторун булунарга бары үлэни туһаайаллар. 70 га курдук сири охсуллубут оту иһиэтэ. Онон былааммытынан 60 тонна курдук оту ылыахтаатыбыт эбии. Бүгүҥҥү күҥҥэ 560 тонна оттоон олоробут. 1100 гааны оҕустубут. Оттон ол да буоллар бу сыллааҕы былааммытын толоруохпут диэммит эрэллээхпит. Эбии аһылыкка була биһиэхэ 246 га эбиэс ыһыллан турар. Ону билигин түгэҥҥэ бастакы ыһыыбытын хиилэстии киирэргэ уже бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу күннэргэ хиилэстээн хаалабыт. Иккис ыһыыбыт арыы хойутуу уһуллубута. Онука буолан сенаж буолар. Балаҕан ыйын атырдьах ыйын бүтүүтэ, балаҕан ыйын хаҥата онно сенажтаан хаалабыт. Ньурбатааҕы кормовой компания Бурятияттан Тохойские саженцы диэн суорду биһиги условиябытыгар сөп түбэһэр диэн 1053 устууканы атылаһан аҕалбыттар. Бааһына кытыытыгар булуугунан хорутан бэлэмнээн, 12 эрээккэ 80 устууканы барыта 960 үнүгэһи олордубуттар. Облепиха үс сылынан отонун биэрэр, биир гааттан соҕуруу 15 тонна кэриҥин ылаллар. Кормовой компания үүннэрбит облепихалара этэҥҥэ кыһыны туораан, аны үс сылынан отонун биэрэн саҕалаатаҕына, инникитин былааннара киэҥ. Быйыл хампаанньа улахан кыахтаах комбайн ылынна. Санатар буоллахха, бу тэрилтэ үһүс сылын үлэлиир. Манан сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Ити курдук сонуннары көрөн истэн аастыбыт болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Биһиги биэрибит тэтимин ыһыктыбакка салгыы ыытан иһэбит. Ыалдьыттарым студиябар киирэн остуолбар олордулар. Кинилэри биир-биир билиһиннэрэбин. Ол курдук билигин биһиги орто үөрэххэ туттарсыы диэн тиэмэннэн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыылар Саха Республикатын үөрэх уонна наука министиэристибэтин орто үөрэх кыһаларыгар специалиһэ Полина Барахсанова үтүө сырданан уонна бу Покровскай куораттааҕы колледж тутар хамыыһыйатын секретаря Карина Петрова бүгүн биһиэхэ бааллар үтүө сырдан. Дьаамыстаты бу министерство үлэтиттэн хаҕалыахха маныаха оттон быйылгы бу үөрэх дьылыгар орто үөрэххэ туттарсыы хайдах баран иһэрий? Быйыл уопсайа биһиэхэ республика үрдүнэн 42 колледж орто анал идэҕэ докумуон тута олорор. Онтон уопсайа 120 тыһыынча тахса сайабылыанньа киирдэ. Уопсайа биһиэхэ бюджетнай миэстэ 6362 миэстэ көрүллүбүтэ. Онно 3317 тохсус кылаас кэннэ, уонна 2920 11 кылаас кэннэ. Докумуон тутуута атырдьах ыйын 15 күнүгэр дылы буолуоҕа. Бу Дьокуускайдааҕы баар колледжтар иннэн докумуон тутуутун тохтотуохтара. Онтон оройуоҥҥа баар колледжтарбыт биһиэннэрэ орто анал идэҕэ специальностарга, профессияларга документ тутуутун сэтинньи 25 күнүгэр дылы тутуохтара. Ин уһун эбитти. Ин уһун. Дьокуускайга бар, бэлиэр бу 2 күнүнэн бүтэр эбитти. 2 күнүнэн бүтэр. Өлүһүн ким баҕалаах үспэйдээн докумуоҥҥутун туттарын, электроннай почтанан ыытыахтарын сөп, колледжтарга, техникумнарга, эбэтэр кинилэр региональнайдааҕы портал, үөрэх порталын нөҥүө докумуон туттараллар. Еду, Е, Якутия.ру диэн сайтка киирэннэр. Сөп, аны Покровскай куоракка Эҥсиэли хочотугар тиийиэххэ, мантан колледж баарын биһиги эмиэ билэбит, үлэтин-хамнаһын, онуттан төһөлбөх быйыл оҕо ханаатын биллэр дэһиэхэ туттарсарга уонна баһаалыста билиһиннэргэ. Үтүө күннэн болохтун. Покровский колледжка оттон быйылгы туругунан 88 заявление киирдэ. Ол курдук үс специальностарга информационные системы уонна программирование, туризм, уонна организация и технология защиты информации диэн хайысхаларга оттон бу студенттартан активно хин заявление береннер иһэллэр. Хамыйар хаһаҥҥы үлэлиирий? Хамыйар Этиҥҥи да? Аха. Атак оттон уопсай прием оттон атырдьах айын 15-инэн түмүктэнэр. Сөп. Онотон бу колледж туһунан опсанын кэпсэт биһиэхэ хамыыһа туһунан кэпсээтин, холобура баҕар билигин толкуйдан олорор манны колледжтартан били инне барабынды, манна барабынды диэн тала олорор оҕолор баҕар эн билигин кэпсээтэххинэ истэннэр, дьэ Покровскайга барар эппин диэхтэр. Рекламалар колледжка. Оттон туох диэххэ биһиги буллаҕына былырын буллааны тобу гранга кыттан гран кыйбыппыт. Ол курдук бес саҥа туох компетенция арыллыбыта. Кибербезопасность, разработка мобильных приложений, разработка компьютерных игр, разработка виртуальных игр. Оннуттан үчүгэй хаҥа техникалар, кэлэннэр, саҥа компьютердар, саҥа гаджеттар кэлэннэр оттон сүрдээх үлэлииргэ, үөрэнэргэ бэрт судургу буолуо дии саныыбын. Онон оттон биһиги колледжбытыгар кэлиҥ, туттарсыҥ, үөрэххитин диэн инники студеннарыттан ыҥырабын. Бу биһиги эһиги билинэн ыппы сюжеткатын көрдөлөр Колледж бу тутар хамыйы үлэтин бэлиэтэн көрдөрөлөр те. Сөп. Маныаха бу WhatsApp-ын редакпына ыйытык кэлэр инне колледжкатыгар бу прививка те быһыы туһунан ыйыппыттар инне хайдагай оҕолорго. Прививка билигин эбиһээт ирдэнэр. Хас биирдии студентан, хас биирдии үлэһиттэн опсайынан бу вакцинация билиҥҥи кэмҥэ ирдэнэр. Эбиһээт уже вакцинациялаах оҕо киирэрэ наада. Уже вакциналаммыт оҕо. Сөп, ханна хайдах билсиэхтэрин сөбүй бар Инстаграмҥа херейдээххэ буола сайтаахха буола битар түлүпүөн нөмерин эттэххин оту үчүй буолуо. Аха. Инстаграмҥа барбыт ПК колледж диэн. Он таһынан оттон сайтпыт эмиэ үлэлии турар. Оннуттан телефон номера 45 2 42. Тону кодунан код суруйан оттон тахсыахтарын сөп. Нар сибээскэ барбыт. Хасырда 9-тан киһэ 5-ке ыллытта үлэлиибит. Оннуттан документнар булааны прием бу Полина Олеговна эппитин курдук через портал Е Якутия портал нөҥүө тутабыт. Оннуттан электронный почтаннан электронный почта адрестара барта сурулла сылдьар. Сайтка боллун, Инстаграм страница бытыр боллун бартыгар сурулла сылдьар. Ол электронный почта нөҥүө тутабыт. Оннуттан улууска олорооччуларда бээлер эми лично кэлэн бу туох бар пандемия условиятын тутуһан эмиэ кэлэн лично беректерин сөп. Сөп, Полина Олеговна бу үөрэх дьыла хайдах хааланы диэн хабаҕалыгыты холобуран дьүүллэһи бара турар да. Тон билигин үлэ бара турар. Онна былырын үөрэх сааламмытын курдук эмиэ модульный системанан болоҕо. Ортон алыйдаҕа биһи үөрэхпит былырын үс модели ылбыта. Ол дистанционный, очно-дистанционный, онно дистанционный форманан. Оннотон бу быйыл хаҥа үөрэххэ киирбит оҕолор абитуриеннар бастыгы курстарын очно хаалыктара диэн билэребит. Сөп. Дети курдук күндү көрөөчүлэрбит, өскөтүн эһиги бу Покровскайдааҕы колледж үлэтин, онон оҕолоргутун хеттергитин Покровскай куоракка үөрэттирик дыхатын бардахатына, бу курдук Покровскай колледж үлэтин хияға билиһиннэрдибит, билиссер буолаарыҥ диибит. Хаҥаластан биһиги этэйбэппит, бу Хаҥаласка биһиэхэ Покровскай куоракка сөҕүмэр кэрэ скибиэр тутуллубут эбит, ол туһунан көрүөххэ. Дая Барашкова билистэ. Иван Михайлович Яковлев аатынан Покровскай куорат маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолата Хаҥалас сиригэр кырдьаҕас оскуолалартан биирдэстэринэн биллэр. 22 сылга 135 сааһын бэлиэтиэҕэ. Оскуолаҕа 600 кэриҥэ үөрэнээччи бэлиэтэнэр. Дириэктэр эбээһинэһин толорооччу Спиридон Спиридонович Шишигин үлэлээбитэ номнуо 30 сыла буолла. Кини бу таас оскуоланы кини туттарбыта, дириэктэрдии сылдьан Хаҥаласка бастакы таас оскуола диэххэ. Уонна кини биир өссө туга бу оскуолабытыгар физмат кылааһы арыйтарбыт киһи 1966 сыллаахха республикаҕа үс оройуоҥҥа уонна куоракка аһыллыбыттара. Алта сыллаахха Бүлүүгэ, куоракка, бу Хаҥаласка уонна Мэҥэҕэ Майа орто оскуолатыгар физмат кылаастар арыллыбыттара. Ол ону арыйтарбыт өҥөлөөх уонна бу саҥа оскуолаҕа киирэн баран кабинетнай система олоххо киирэр үрдээх күүскэ үлэлээһин кини ол кини үөриин саҕана бу оскуола республикаҕа эрэ мутах Россияҕа даҕаны Союзка даҕаны биллибит оскуола. Быйыл оскуола иннигэр коллектив, үөрэнээччилэр араас сылларга бүтэрбит выпускниктар көмөлөрүнэн сөҕүмэр кэрэ сквер тутулунна. Бу оскуолабыт таһыгар куруук маһыстар иннэр олордо сатыыр этибит даҕаны туох били буора куһаҕан буолан буолуо манна строительство кэнниттэн араас туохтар почвата куһаҕан буолан олох мас үүммэт этэ үчүгэйдик онтон бу кэлин сибэкки олордорго былааннаммыппыт уонна учууталбыт Наумов Михаил Моисеевич диэн черчение учуутала баар турут турут норуот маастара кини проект оҥорбута дизайн онно сибэккинэн сөбүлээн дьарыктанар учууталлар бааллар үлэһиттэр бааллар тех үлэһиттэр даҕаны бары туохтааммыт сибэккитин рассадатын булабыт ол 565 оҕо төрөппүттэрэ бары саас буолла да сибэкки олордоннор рассадатын мунньан аҕалаллар. Ону биология учууталлара былаанныыллар. Ханна ханна сибэкки олоруохтааҕын. Уонна учууталларбыт манна таххан олордорго участоктаахтар. Бу холобура начальный класстар олордубуттара бу. Ол иттер русоведтар, итинэн математиктар диэн. Оннук тус-туспа маннык үллэстэн. Тон биһи була бу онно бастатан туран куораппытын тупсара сатыыр буоллахпыт дии. Онон була оҕолорго була туоханнык куораппытыгар бэйэбит маннык кэрэ уонна сынньанан ааһар кэлэн кэрэ көстүүнү оҥорорго кыттыгастаах буолаллар. То уонна онно былааммыт буоллана дьиҥинэн уонна ол сибэкки көрөргө лааҕырдар үлэлиэхтээхтэрэ бу бу 5 сыл тутан бараммыт олордубуппут үһүс сыла. Онно хайынан уу кутарга сыыс отун хомуйарга гин көмөлөһөр этилэр бу быйыл буоллаана кайан арыйбатыбыт. Онно ото олор рассада буолаллар, олордорго, маһан олордорго оҕолор көмөлөһөллөр уонна манна бу барыта чернозем перегной таһан аҕалбыппытын оҕолор барыта таспыттара. Носилканан, носилканан бары маннык бары көмөлөөн таһан Онон барыта оҕолор, учууталлар. Бу курдук Покровскай куорат маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын үтүө хамсааһына үгүс үөрэх кыһаларыгар холобур буолар. Дая Барашкова, Батый Горохов, Саха телевидениетэ. Ити курдук Покровскай куоракка сөҕүмэр кэрэс кибиэр баар буолбут, оны эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрдибит. WhatsApp-ытыгар киирэбит, манна ити хаҥастайдар бааргыт диэн ыйыппыппар истээччилэрим, көрөөччүлэрим баалларын биллэрэн эрэллэр. Ол курдук хаарыскалаах ыыталлар эбит. Ол хаарысканы таһары хайыҥ аҕа уон сааһыттан тахсыбыт хаҥастай дьүөгэлээхпин икки өттүнэн свободно туттар. Ымыкова Татьяна Антоновна диэн. Араха булара буһулаах, оттон манна иккиэн бааллар. Дьэ бу хаҥастай дьүөгэҕэр эҕэрдэ буоллун. Салгыы барабыт. Так, туох диэбиттэрий? Бүгүн Мин иккилиибинэн туттабын диэбит хатабыллаахтык бэһис кылааска дылы хаҥаспынан суруйар этим, онтон билигин иккилиибинэн табыксаахтык туттабын, армияҕа хаҥаспынан ытан бу присяга этэн турабын диир. Билигин тоҕону хаайарбар, маһар эрбиирбэр суруйарбар иккилиибинэн туттабын уонна Хаанын ытарбар диэн суруйар. Онон дьэ икки илиитинэн хатабыллаахтык туттар биһи көрөөччүбүтүгэр биллэн турар эмиэ эҕэрдэ буоллун. Хөп, ити курдук. Биэрибитин салгыы ыытан иһэбит. WhatsApp диэн хааллын. Билигин мин остуолум диэки барабын. Манна миэхэ ыалдьытым кэлин киирэн олорор. Ол курдук Ньургианна Павлова бүгүн биһиэхэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера саҥа кинигэлэрин, акцияларын кэпсиэҕэ. Ньургиан үтүө сарсыарда. Дарҕабаларын мин бүгүн үс кинигэлээх кэллим. Бастыы кинигэм Ирина Кононова «Мира с друзьями против мусора» диэн нууччалыы кинигэ. Бу кинигэ детсад, оскуола оҕолоругар аналлаах. Билэргит курдук, биһиги сирбит бэйэбититтэн тутулуктаах. Экологическай проблема суох буоларын туһугар хас биирдии киһи айылҕаны харыстыырыгар бэйэтин туттарын-хаптарын көрүнэ сылдьыахтаах. Мусоры сөпкө араарарга, бэйэтин кэннититтэн хомуйа сылдьарга да олус наадалаах кинигэ. Олору бу хортуоҥканы хортуоҥкаҕа, батареяны батареяҕа, лампаны лампаҕа диэх курдук да? Ол курдук оҕолоргутугар бэлэхтиэххитин сөп. Иккис кинигэм Евсей Лугинов «Номох буолбут кэпсээннэр» диэн. Дьэ, бу интэриэһинэй буолаарай? Интэриэһинэй баҕайы инник хомуурунньук таҕыста. Бу хомуурунньукка аныгы да ааҕааччы уйулҕанын хамсатар мүччүргэннээх түгэннэри сэһэргиир былыргы үһүйээннэр, номохтор киирдилэр. Ааптар төрөөбүт дойдутун айылҕатын дьиктиргээн, уустаан, ураннаан хоһуйуутун, кини дойдутугар муҥура суох тапталын долгуйбакка эрэ аахпаккын. Мин ити кинигэ бастакы кэпсээнин, номоҕун аахпытым. Ол онно хотон иччитин туһунан кэпсэнэр. Наһаа кутталлаах, куттана куттанаахпытым. Киһи этэргэ били ааҕа олорон киинэ курдук өйүгэр ойуулуу олорор буоллаа. Тиража аҕыйах, 1500 эрэ тиражтаах, онон түргэн соҕустук ыла охсун диэн. Уонна бары билэргэ курдук, да, бу күннэй. Ээ, бу кинигэ таҕыста да? Олоҕо иккис таһаарыыта. Онно эбиилээх таһаарыы. Онон эһиги ити кинигэни бастакы кинигэтин ылбыт буоллаххытына, маны өссө биирдэ ылын. Бу иккис чааһа диэн да Иккис чааһа, иккис чааһа диэн салгыыта диэн буолбаккара иккистээн таһаарыы уонна эбиилээх таһаарыы диэн. Бу айылҕа барахсан оҥорботоҕо диэн суох. Ол биир дьикти көстүүтүнэн үөһэттэн үөттэриилээх, айылҕаттан айдарыылаах Күннэй Кардашевскай буолар. Кинигэҕэ кини удаҕаҥҥа уһуллуу олуктарын хайдах ааспыт туһунан сиһилии суруллуута. Ону сэргэ эдэрчээн кыысчаан абынан, хомуһунан эмтиир кыаҕын, дьүһүнүн уларыйарын, куолаһын уларытарын, салгыҥҥа көтөрүүн диэн бэйэтин талааннарын туһунан ийэтэ суруйбут кинигэтэ. Сөп. Ону тэҥэ бу кинигэтин ураты хайдар хаха дьылаһанаппытча. Мин маннык курдук набор бэлэмнээн аҕаллым. Бу набор көрөргө курдук сахалыы дизайннаах хоруопка. Бу хоруопка иһигэр сахалыы күндү Күндү киһибэр диэн Хакалат набора, якутский чай диэн. Ону тэҥэ чэйдээх. Чэйдээх отунан, маһынан саха сирин отунан маһынан оҥоһуллубут чэй. Бу маннааҥы чэй диэ. Маннааҥы чэй аха. Уонна ити кыракый кинигэлэр алгыстар. Уруу алгыстара буоллун, булт-алт алгыстара буоллун, сырдык санаа алгыстара, араас сиэр-туом алгыстара, оҕоҕо ыччакка алгыстар. Хата бу наһаа үчүгэй буолаарай. Олоххо наада дии. Маннык оттон күндү кыракый дьоҕус буолан алгыс кинигэни киһи оттон иһиэбиэр дуктаһартаҕына үчүгэй буоллаҕа дии. Уонна оттон кэһии бэлэх да гынан биэрэргэ дии, Ньургиана. Бэлэх биэрэргэ диэн Ити интикпит бу атын ду? Аһоо бу буллаҕына просто коробкатын аҕаллым. Бу коробкаҕа инник бэҕит подарок хомуйуоххутун сөп эбэтэр манна кыргыттар илин кэбиһэргитин да или ииссэнэр тэрилгитин угуоххутун сөп. Онно бу маннык коробка бэҕит набор оҥоруоххутун сөп диэн көрдөрүүгэ аҕаллым. Оччотугар бу маннык эрэ буолбакка, бу маны эһиги хайдах баар буолар сөп диэн да? Ити мин холобур курдук эһиэхэ көрдөрөргө аҕаллым. Хөп, оны тэҥэ акциялар туохтар тустарынан туох баарый холобура? Социальный скидкаларбыт бааллар студеннарга, пенсионердарга, элбэх оҕолоох дьоннорго хас күн аайы действуйдуур. Онно буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ наһаа буруолаах инди таһырдьа. Онон эһиги эһиэхэ удобнай буолун дьэн сайтан сакаастыаххытын һэм. 1005 мөөхтөн элбэх суммааллахытына доставката куорат иһинэн босхо буолар. Ньургуяна махтанабыт эйиэхэ. Бүгүн астыды биһэ кэлэн кэпсээбиккэр. Гаджиктаана бу Хонун үчүгэй баай кинигэлэр кэпсээтин, бу күннэр да туһунан буолун, Евсей Лугинов номох буолбут кэпсээннэр уоннаттан бу бөҕү араарар кыыс туһунан кэпсээни эмиэ эһиги оҕолоргутугар күндү көрөөччүлэрбит ылан биэриэххитин сөп. Күндү көрөөччүлэр, биллэн турар, билигин хойуу буруо турар, онон бу быраастар даҕаны сүбэлииллэр, таһырдьа таххаман диэн, эбэтэр таххар буоллаххытына тиинчэҕэй маарланы, кулгааххытын, хараххытын үчүгэйдик харыстаан диэн сүбэлииллэр, онон сытан олорон хаалыман, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө олох үөһүгэр буолун диэн эһигини ыҥырдаҕым буоллун. Эрэннэрбитим, бүгүн саҥа клип көрөбүт диэн, онон билигин бу клиппит мээнэ буолбатах, бу клип ис хоһоонун эһиэхэ ааҕан тиэрдэбин. Үйэ аҥаарыттан ордук кэм ааста, Люсялаах Толя биир киэһэ көрсүһүүлэрин түмүгэр Өйдөһүү диэн хоһоон суруллубута. Ырыаны матыыбын уонна музыкатын айан суруйбута Герман Хатылаайап. Бырайыакка эдэр саастарын ахтан-санаан сайылыктарыгар көһүннүлэр. Ырыа тылларын суруйбут бэйиэт Анатолий Старостин сиэн кынат уонна кини Намылыйа хотуна Люция буолаллар. Өйдөһүү ырыаны толордулар Саха Республикатын народнай артыыстара Клавдия Герман Хатылаевтар клибы чочуйан оҥорду бырааттара Борис Харанутуап. Тэрээһин үлэҕэ сүрүн көмөнү оҥорбут оҕолоругар Старостиннарга, Мироновтарга, Слепцовтарга, Кыһыл көмүс сыбаайбалаахтарга барҕа баһаам махталларын тиэрдэллэр. Онон билигин саҥа клип көрүөхпүт өйдөһүү диэн. Онон бу дьоммутугар эҕэрдэлээн туран клибы биэрэбит. Этэҥҥэ сылдьыҥ, кэлэр саҥа үүнэр үлэ үөрэх нэдиэлэтигэр көрсүөххэ диэри.